Tere! Tulemast tagasi minu kanalile ja see on kahjuks 3. osa meie rendihobuse leidmise seerias. Ma isegi ei oska öelda. Igatahes, long story short, ma ei saa temaga enam sõita. Ja täna me läheme vaatama ühte teist hobust. Poni. Ja kolmapäeval ka. Ja loodame, et kõik läheb hästi. Ja seekord ei lõppe see asi nii. Rašalt, alati on asjad nii ja ma mõtlen, et mul on enne trenni nagu nii palju aega. Ja siis ma ei pane ennast riidesse ega pane ennast nagu üldse valmis on ju trenniks. Ja siis mul on jäänud nagu mingi 10 minutit selleni, kui inimesed mulle järgi tulevad, siis ma nagu ja ma nüüd teen kõiki neid asju, mida ma tegelikult tahaks pidanud tegema nagu tund aega tagasi. Ei taha sõita õues. Seal ei ole maneesi ja see on üks kõige suurem miinus praegu selle juures, miks ma ei taha sinna üldse minna. Isegi mitte proovima on see, et seal ei ole maneesi. Sest et talvel õues sõita on päriselt väga halb. Ma olen pidanud sõitma 1 kuu. Ja nagu reaalselt kõik, kes suudavad seda terve nagu talve teha, te olete väga strong. Mina ei ole. Mina sooviksin ikka sõita soojas, sest et see on crazy. Mingi tuul puhub, külm on mingi higine. Kohe kindlasti, mitte minu teema. Nii. See on kui ma endale riidid ütlesin, ma räägin teile natukene sellest ponist ka, keda ma nüüd vaatama lähen. Ja ma lähen proovima siis üle teetalli. Ma olen terves lahe, ma olen kuidagi, kuidas ma ütlen nagu selle mõttega, et ma lähen nagu proovin kõik kohad läbi, kus mul nagu pakutakse midagi ja nagu see tundub okei. Selle, nagu kas või poni tundub okei, isegi siis, kui need nagu tingimused seal ei ole võib-olla minu jaoks kõige sobivamad. Üle teele lubati ka, et ehitataks maneesi, aga ma ei ole kindel, kui kaugele sellega jõutakse või kas nagu üldse seda tehakse päriselt, sest et mulle öeldi ka, et see on nagu juba mitu aastat nagu tegemises või nagu planeeritud. Nüüd see poni, keda ma lähen proovima, on Kerrigan. Kutsutakse Kerriks igatahes. Ta tundub väga peenike, nagu, mitte nagu see peenike, aga nagu raam on hästi kitsas eest juba vaadates. Ja ma olen näinud nagu mingid videod ka, kus on nagu ülevalt vaates. Ja ta näeb väga peenike välja. Ja ma arvan, et seal seljas on väga ebameeldiv istuda. Ja aga see on kõik, mis ma tean. Ma tean, et ta nimi on Kerrigan. Ta on musta värvi. Ta on kuskil mingi valge laik ühel pool. Ja et ta näeb väga peenike välja. Või kleenukese raamiga eestpoolt ja küljelt. Selles mõttes ta muidu nagu okei, aga ma ei tea. Also, mult requestiti pikemaid looge, nii et eks ma siis nüüd proovin neid natukene pikemaks ja võib-olla nagu vahvamaks teha. Ma ei tea, ma tegelikult ei oska neid üldse vahvamaks teha, võite anda mulle ideesid, videoideesid, väga vajan neid. Eraselt ma olen leidnud kõige halvema asja iPhone'i juures. Üks on see, et see mälu saab kohutavalt kiiresti täis, okei? Ma ei tea, kuidas see võimalik on. Teine asi, kuna mul ei ole MacBook minu arvuti on ju, siis ma ei saa neid videoid kuidagi oma telefonist arvutisse ilma, et ma nagu maksaksin selle mingi ekstra, mingi iCloudi värgi eest on ju. Ja ma ei taha maksta selle eest ekstra, sest et nagu I feel like ma peaks saama seda niisama ka teha, aga rast ta ei lase mulle tõmmata, sest ta ütleb, et mingi wrong, mingi file, blablabla, mingi determined või mingi sinna asi. No mis sa mõtled sellega? Palun räägi eesti keeles. Ma nagu ei saa mitte midagi aru enam. Ja sellepärast ka ma võib-olla ei tee nagu tihti vloge, sellepärast et lihtsalt mul ei ole võimalik neid teha. Ma reaalselt pean endale kuskilt nagu normaalse nagu vlogikaamera mõretsema. Selleks reaalselt nii äge. Päriselt ka. Aga need on mingi hirmus kallid. Ja mul on kaamerameest ka vaja. Nii et kui keegi tahab tulla mulle kaamerameheks, siis hit me up. Kui ta mu numbrit ei ole, siis mu Gmail on seal all. Okei, see oli päris creepy. Üks asi veel, mida ma olen üle aastat märganud, on see, et väga paljudes tallides ei ole normaalne joogivesi või nagu kraanist ei tule normaalse maitsega vett. Need on alati, kuidas ma ütlen, nagu mingi munase või rauase maitsega või nii. Nii et ma alati hoian oma pudelit oma veega kaasas. Saab proovida sellepärast, et Kerri ikkagi oli liiga väike, nii nagu ma arvasin.
on ju. Ta oli väga armas. Põhimõtteliselt mul on õpperatsutamine ja praegu näitab, et Oos on nagu väga halb ilm õhtul. Nii et ma olen üldse excited. Aga ma vahepeal koolis käima, see on eriti tore. Oos on väga tuuline. Ma veel ei tea, mis ma selga panen, sellepärast, et Oos on väga külm. Aga päike paistab vähemalt. Mis on hea. Igatahes, ja, täna ma siis lähen proovima Mõisaküla talli. Vist on tall. Ühte sellist poni nagu Ravera. Temast ka ma ka väga ei tea midagi. Ta peaks olema musta värvi, ta peaks olema poni. Ma ei tea, kui suur, ma ei tea, kui pisike. Ta ei tundu väga pisike olevat. Ma tean, et ta on võistelnud. Põhimõtteliselt kõik, mis ma tean, jällegist. Ma lähen sinna, kuidas ma ütlen, nagu suht nagu imesi. Nagu eelmine kordki. Ja ma loodan, et Ravera kõlab ka hästi. Ma loodan, et ma saan videoid. Ja kui ma saan videoid, siis ma pean küsima üle, kas ma võin nagu neid postitada või midagi, sest pärast tekib äkki mingi draama. Ja ta ei saa. Nii et kui ma saan, siis ma panen see videoklipikes ka kohe peale. Ja kui ei saa, siis jääb nii. Once again, minu fit on ju. Ma teen siis väikse kokkuvõtte. Alguses ma pidin minema proovima Kirrikanjoni, aga ta oli liiga väike ja nagu ma sinna tuleb, ma liitsun ta laiaks. Cassandra. Nii raske, nii, ma ei tea, lihtsalt ei jää meelde. Nii, Cassandra. Väga hästi läks temaga. Mulle väga meeldis temaga sõita. Temaga oli väga mugav sõita, aga ta võib nagu galopitõst ajalt tagant üles lüüa ja ta ei ole nagu kaua töös olnud. Muidu mega nunnu hobune. Väga ilusti käitus, üldse tuline nagu selles mõttes ei olnud, kuskil nagu joost ära ei tahtnud. Mul ei olnud nagu halbu tunnet selles, väga hea tunne oli, väga turvaline, kõik on hästi. Ja siis nüüd see viimane, keda ma käisin vaatamas, Ravera. Tema seljas oli ka okei olla, aga ta kogu aeg tahtis kuhugile minna ja ta kartis nagu väga paljust asju. Ravera seljas veel, mul oli selline väga ebakindel tunne. Ja mul on kuidagi hästi pinges, ma üritasin nagu rahulikumaks nagu saada. Ta kogu aeg kartis mingeid asju, siis ta tahtis nagu mujale ära joosta. Ja ta läks kuidagi vahepeal hästi kiireks. Tal kogu aeg oli kuskil kiire. Nii et jah, ta oli, ma ei tea, kas on väga minu jaoks hobune. Ma ei tea, kas on just kõige sobilikum minu jaoks. Ma nagu ei tea täpselt veel, mis ma arvan sellest. Ma pean seda natuke seedima. Ja ma ei oska teile ilmselt selle video lõpuks öelda, et keda ma siis lõpuks valisin, aga ilmselt ma kaldun praegu Cassandra poole. Kui mul just mingit uut pakkumist siin vahepeal ei tule, võite alla kommenteerida, kumma hobuse teie arvate, et ma peaksin valima või kumma selga mina teie juurest, vaataja juurest paremini sobin. Aitäh, et vaatasite videot. Ma loodan, et see video meeldis teile. Kui meeldis, siis kindlasti ärge unustage panna thumbs up ja võite ka subscribe ida, siis te näete kogu aeg minu videosid, kui ma uue video postitan.